Mae gemau 'di datblygu eitha dipyn ers yn plentyndod ni. Bellach fedrwch chi fynd ar goll mewn bydoedd agored cwbl anferth. Dyma wyth o'r bydoedd, neu fydysawda, mwya mewn gemau. Fi ddim yn hapus am hwn. Pam? Mae faint o eiriau gwahanol ar gyfer mawr sy 'na. Ti 'di iwsio'r cwpl yn barod, oedd rhaid i fi werthu y thesaurus i dalu rent. Fydd o'n fine. Trystia fi. Un arall! Mae Red Dead Redemption yn gadael i chi fyw eich holl freuddwydion o reidio dros y paith fel cowboi, ac mae hyd yn oed yn cynnwys chunk o Fexico yn y map hefyd, heb neb yn gardio'r ffin na wal. Bydd Donald Trump ddim yn hapus. This game is huge. Huge. Diolch, Donald. Aye, cheers, bud. Mae bydoedd y gemau Xenoblade Chronicles yn eitha gwag, hynod o Japaneaidd, ond ellith neb wadu i maint nhw. Ei, be di mawr mewn Japaneeg? Oki. Chdi'n gwybod yn o Dr Ben? Watashi wa Nippon Seifu no Supai Detsu. Ew, da wan. GTA 5 fersiwn ffuglenol o Los Angeles a'r cyffiniau wedi ei fodelu lawr at bob un tramp unigol. Stunning o beth. Boring. Rho shout pan fyddwn nhw wedi ailgreu Bangor. Wedyn gawn ni siarad. Ti yn gwybod bod LA yn fwy na Bangor? Typical Aberystwyth propaganda. Mae'n anodd disgrifio anferthedd The Witcher 3, ond na i drio. Felly mae gennych chi Toussaint, arddel tebyg i dde Ffrainc ond yn llawn vampires, ynysoedd Llychlynaidd Skellige a dinas fawreddog Novigrad. O, a fi ddim hyd yn oed wedi sôn am brif ardal y gêm, cors didrugaredd llawn anobaith o'r enw Bangor! Dyna ni, ti'n gweld, o'n i'n gwybod fysa rhywun yn ei gwneud ti. Velen, actually. Wel, os da ni'n cadw'r un map a sticio William Hill mewn na'n rhywle, da ni fwy neu lai yn sorted. Mae Breath of the Wild yn dal i greu penawdau ac am reswm da, 12 gwaith mwy na Twilight Princess, y gêm Zelda mwyaf cyn hyn. Ac efo'r Nintendo Switch allwch chi fynd ar holl fyd efo chi yn eich pocad. Neu ti feddwl gymaint ni wedi symud ymlaen ers y Tamagotchis? Ti wedi ella, mae fe i ni dal yn fyw. Mae di symud allan ac yn gweithio adran farchnata S4C. Ie, yeah, mae hwnna'n esbonio lot. Di mae Skyrim yn fawr, ond roedd Daggerfall allan 15 mlynedd ynghynt yn fwy. Sut mae byd maint Ynysoedd Prydain yn dy grebio di? Wff, yn gadarn, gerfydd y geillgwd, a dim mistake. Dwi'n dyfaru gofyn hynny'n barod. Yn gadarn, gerfydd y geillgwd. For the Horde! Ie, yeah, nid yn unig y World of Warcraft yn cynnwys byd enfawr, ond mae hefyd wedi creu byddin o fans sy'n sbowtio memes diddiwedd ar y llyngiad het. Mind if I roll need? Fi ddim wedi chwarae gêm fy hun, felly fi ddim yn siŵr beth mae hwnna'n golygu. I dream and the world trembles. Ie, yeah, gei di stopio nawr. O mawredd, Daf, dwi'n cael stroke. Pa mor amlwg sydd rhaid i fi wneud y peth? Mae No Man's Sky yn ail greu'r holl fydysawd, a does 'na ddim byd mwy na'r holl fydysawd fi wedi checio. Siom felly, fod y gêm, wel, yn pants. Faint o siom, Daf? Siom aruthrol. Dirfawr. Titanic. Cawraidd. Ysgubol. Clobyn o siom. Siom mawr, just really, really mawr, a dyna'i ddiwedd hi. Homar o siom.